moratuwa wa ka ke rata ge ke ge fetele lentsweng la modimo nakong ena ge bale ho tloha lengolong la pele la mapostola Paulosi ba Korinte kgaolo ya bobedi temana ya botshelela
empa re bolela bohlale hara ba phethehileng, e seng bohlale ba lefatshe lena le ba marena a lefatshe lena a felang, empa re bolela bohlale ba Modimo e leng sephiri, bohlale bo patileng bo Modimo o bolokiseditseng pele dilemo di soka di ba teng, e be totliso ya rona, e leng bo ho seng le a mong wa marena a lefatshe lena ya botsebileng, hobane hojane a botsebile a ka ba a sa ka tharisa morena wa kganya sefapanong. Nakong e kang ena re hloka ho utlwa ditaba tsa sefapano, lebaka leo re lokelang ho tadima sefapanong ka lona ke lefeng na? Hoseng kapa bosiung kapa hara motsheare re hloka ho tadima sefapanong hobane ke bohlale ba Modimo. Ha re tswela pele re nka temana ya ho qetela, re bala Bakolose kgaolo ya 2, re bale ditemaneng tsena tsa bo 14, re tsebe ho utlwisisa ditaba tsa sefapano. Bebele bua mantswe yana e re o hlakotse lengolo la melato la melao e neng e re kosa, mme o le fedisitse ka ho le kgokgothella sefapanong. Ka dinako tse di moratuwa wa ka, re na le ho ya kerekeng dilemolemo, e be re sitwa ho tadima sefapanong, lebaka leo re ntseng re imetswe ke mathata a rona, lebaka leo re ntseng re hloleha dintweng tseo re di lwanang tsa bophelo, lebaka leo re bileng re kgathalang leeto leo Modimo a re fileng a re tshepetse lona hore re ka le hlola, ke hobane re shebile dintho tse ding moo ho sa qalweng teng. Ho qalwa sefapanong, dintho tse ding ha ho qalwe moo batho ba shebileng teng ho qalwa sefapanong. Jwale ka jeno le wena ha o ka nka nako ena hore Modimo ke tlo tadima sefapanong, Modimo o tlo thusa bophelo ba hao, a se ditjhelete ke bohlale ba lefatshe, a se maruo ke bohlale ba lefatshe, empa ke sefapano e leng bohlale ba Modimo bo e leng sephiri bo tlatlang bo thusa bophelo ba hao. Lebaka Jesu a o etse hantle. Amen. Ke kopa hore nakong e kang ena e ke hwehle ka letsoho la moya, wena ya mmametseng, wena e bang ha o soka o ba le dikamano le Jesu enwa, wena e bang ha o soka o etsa qeto ya ho amohela morena Jesu. Nakong ena ke kopa fela moo leng teng o phahamise matsoho a hao fela re etse thapelo. A kore morena Jesu, ke utlwile lentswe la hao, ke kgodisehile pelong ya ka hore ke a o hloka, ke wena o leng thuso ya ka. Morena Jesu, ke kopa hore ka jeno o be morena wa ka le mopholosi wa bophelo ba ka. Ke kgetha wena ka lebitso la Jesu, ngola lebitso la ka ka jeno bukeng ya bophelo, o le hlakole bukeng ya lefu. Ke a leboha morena Jesu ka ho nketsa ngwana wa hao.